Үтүө күн буолуохтун күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн киэһэ буолар быһа биэрии туһунан аҕыйах тылы этэ түһүөхпүн баҕарабын. Кыттар дьоҥҥо анаан. Бу биэрии аҥардас бу көрөн-истэн информацияны эрэ ылыы буолбакка, хайдах эрэ баҕар хамсаныылаах, туох эрэ иһирдьэ киирдэхпитинэ дьарыктаах буолан хаалыаҕа. Ол иһин эрдэттэн бэлэмнэнэн хөп түбэһэр тоҕоостоох хос дьон киирэ-тахха оччо-бачча мэһэйдээбэтин курдук гына, хайда эрэ бэйэҕит туруккут ыһыллан хаалбатын курдук гына. Уонна олорорго олбох Ол олбоххо олорон көрөҕүт диэн буолбатах, олоппоско олорон эрэн көрөҕүт бастаан онтон баҕар хамсанан иһин киирэн бардахпытына, тоҕо хамсанан диэн, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу эппитиэр иһиммитиэр баар өбүгэттэн хаалан хаалбыт араас ыарыылары хостоон таһаарыы диэн буолуохтаах. Ыарыы, бүөлэнии олору таһаара сатыахпыт төһө кыалларынан. Тоҕо хатыахпыт диибиний? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, бу биллэн туран хас биирдии киһиттэн бэйэттэн тутулуктаах. Манна эт сирэй көрсүү буолбатах. Илэ бу көрсөн, утары көрсөн олорон дьарык буолбатах. Ол иһин көрөн, мурдук халайан биэрэр үрдэ уустук буолуо. Манна киһи таба өйдөөн бэйэтэ ис имин иминэн билэн, бэйэтин иһиллэнэн оҥороро наһаа улахан суолталаах. Ол иһин бу биир өттүнэн быһа биэрии холобура сирэй көрсөн үлэлиирдээҕэр эмиэ уратылаах, дьиктилээх. Ол иһин ити аналлаах хоһу таһынан өссө Курдук олбохтор баар буолаллар. Бу дьарыктанар. Араас быһыылаах ол оннук олбохтору эбэтэр чэ холобура бу мин билигин олорорум курдук убаһа тириитэ, таба тириитэ, эһэ тэллээх игин аллара били тэлгээн бэлэмнээн кэбиһиэххэ сөп. Онно баҕар сытыахпыт, баҕар олоруохпут. Дэлби тыыныы баар буолуоҕа. Уонна оттон хайдах хайысхалаах барарын киһи бу диэн этэн кэбиспэт. Тоҕо диэтэххэ, бу үлэ кэмигэр киһи туруга уларыйар. Атын улахан күүстэр кэлэн үлэлээн киирэн бардахтарына, халайан үлэлэтэн киирэн бардахтарына, Киһи бэйэтин баҕа санаатынан ол архааҥҥа үөрэхтэр курдук бүгүн маны барыахпыт, онтон ону барыахпыт диэн буолбат иннэ. Ордук кинилэр ханна халайан илдьэннэр тугу биэрэллэрин эмиэ оруор киһи билээччитэ суох эрдэттэн. Ото торумун торумнугун ол гынан баран эрдэттэн олох чуолкай маннык буолуо манна үлэлиэхпит диэн этэн кэбиһэр кыах суох. Ол гынан баран биири чуолкай этэбин бу биһи эппитигэр иһиммитигэр Бастатан туран тыйыс дойдуга олорор буоламмыт, өбүгэлэрбит тоҥмуттара-хаппыттара элбэҕэ эбэт. Инньэ гынан сүһүөх ыарыыта, араас бу сис ыарыыта гин сүрдээх элбэх. Ити барыта өбүгэни кытта ситимнээх. Мин инньэ диэммин көрөбүн. Биирдэ аҥардастыы баар буолан хаалбат. Аны туран буоллаҕына биһи биир уратыбыт диэн үксүбүт, иҥиирбит күүрэ сылдьар. Иҥиирбит олох ордук күүскэ күүрэ сылдьар. Ол иһин буоллаҕына үксүбүт кылгас атахтаахпыт. Тоҕо оннук буоларый? Тоҕо диэтэххэ бу дьахтар уһуннук өбүгэлэрбит, дьахтар өбүгэлэрбит уһун кэмҥэ сүрдээх тулуурдаахтык сырыттахтарына эр киһи үлэтин наар бэйэлэригэр ылынан бу атах диэн сири кытта ситимнээх сир диэн буолла дьахтар эйгэтэ ол иһин бу атах дьахтар аймаҕы көрдөрөр өбүгэлэргин инньэ гынан буоллаҕына бу уһун кэмҥэ дьахтар аймах ыарахан үлэни үлэлээн сылдьыбыта били олох атаахтаан тараҥнаан улааппыт кыыс дьахтар урукку кэмҥэ сахаларга аҕыйах эбитэ буолуо. Мин инньэ дии саныыбын. Бары хара үлэни кытта өрө мөхсөн, баай буоллун, дьадаҥы буоллун, ол Үксүлэрэ Оло биир эмит олох үчүгэйдик ыта байбыт ыал оҕото атаахтаан тараҥнаан улааппыт эбитэ буолуо былыргы кэмнэргэ. Дойдубут тыйыһа бэрт буоллаҕа дии. Олоро санаан көрүҥ, олох сылаас дойдулаах дьону Ассыыр да турдулар даҕаны таҥас танныбакка, хайаабакка таһырдьа даха муораҕа сөтүөлээн иҥиннээн оннук бултаан, балыктаан олорбут дьону уонна биһи дьоммутун хара ассыырдаттан хотон, сүөһү өтөхтөрү кэрийэн көрүҥ ээ. Оттон кэрийэн көрүҥ диэн буолуо да урукку кэмҥэ бааллар этэ билигин дьонон бүтээхтээтилэр. Бу хотоно суох балаҕан диэн суох буоллаҕа дии. Ол аата хотоно суох дьиэ диэн суох хахаҕа. Ол аата сүөһүтэ суох ыал диэн суох. Бары сүөһүнү кытта аны көмүлүөк оһоҕу, бу аһаҕас уоту, ол маһын, аны ууһуҥ, итини быһаарар оччо наадата да суох буолуо. Саха киһитэ барыта билэр. Ол өбүгэлэрбит ити наһаа кытаанах тыйыс усулуобуйаҕа сылдьыбыттара диэммин этэбин. Ол иһин буоллаҕына атахпыт били Холобура бу дьахтар төһөнөн күүстээх волялаах даҕаны, оччонон буоллаҕына кини элбэҕи тулуйар даҕаны уонна эр киһини өрө көрбөт буолар даҕаны оччонон буоллаҕына бу атахпыт иҥиирэ тардан иһэр. Дьэ киэһэ үчүгэйдик өссө быһаарыам, өйдөтөөрүҥ, санатаарыҥ. Сүрүн үлэбит иннэ буолуоҕа. Итиннэ диэн ол аата буоллаҕына ити бүөлэнэн хаалбыт сирдэри арыйыыга бу бэйэбит испитиэн баар улахан күүһү тилиннэриигэ, уһугуннарыыга уоннаттан былыргы баастан үүттэн босхолонууга диэн. Сөп. Аны өссө биирэ этээр гынабын. Ити комментарийдары көрдөххө тоһорох дьон тоҕо хаччылаах буоларый диэн сөбүлээбэттэр курдук. Онуттан ити ирдэбил эбит эмиэ бэйэтэ. Ол аата тугуй диэтэххэ, олор ааспыкка үлэни өссө дириҥник ыытыахтаахпытын ордук үлэлии олордохпуна көмөлөһөр күүстэр кэлэннэр этэллэр манна икки киһи улаханнык оҕустарда диэн. Бу олох ылыммат дьон кэлэн кыттыһан кэбиһэннэр бу дьон олохторугар оҕустарыахтарын сөп. Эмиэ сыыһа-халты туттан кэбиһэн. Ол мин охсубаппын сөп. Бу үлэлиир кэмҥэ үрдэ улахан күүстэр кэлэллэр. Хайа баара айылҕалаах иһини айылҕа күүстэрэ туһаналлар. Билигин ордук оннук буолла. Урут олох айылҕалаах иһи диэн биир эмит олох уһулуччу бэриллибит эбит буоллаҕына, билигин бу күүстэр, айылҕа күүстэрэ босхо сылдьаннар, оннооҕор хаҥа хаҕалаан эрэр дьону кытта үлэлиир киһиэхэ кэлэннэр, киирэннэр, кини нөҥүө үлэлээн бараллара эмиэ баар буолар. Ону оҕолору киһи саныан сөп. Ээ, ол киһи туохтаах үһү, өптө. Киһи билэр киһитэ. Кини баҕас оннук-маннык буолбут буола-буола диэн. Ол киһи үлэлии олордоҕуна арааһы толкуйдаан кэбистэххинэ эбэтэр саҥа хаҥаран эттэххинэ, эбэтэр комментарий игин суруйдаххына, хайаатаххына, эн оҕустараҕын улаханнык. Ол иһин итини таба өйдөөн, аны буоллаҕына, били ньүдьү-балай киһиҥ өйдөөбөт. Киниэхэ буоллаҕына били мин диэнэ чаба, чап диэн, эго диэн. Онтубута улахан буолан болҕомто көрдүү сатаан энде оҕустарар улаханнык. Ол иһин бэйэҕит өйдөөн көрүҥ ээ, бу улахан чаптаах дьоннор уһаабаттар улаханнык. Дьоҥҥо мэһэйдэһэр, эргинниир, хайыыр дьон наар кыра-кыратык оҕустар. Ким да кинилэри тиийэн оройго хаайбат. Айылҕа бэйэтэ дьарыйан кэбиһэр. Айылҕа бэйэтэ оннуларын буллартаан кэбиһэр. Ол иһин ити дьону харыстаан ити күрүөлэнэбит. Көҥөнөн диэн буолбатах. Манна баҕалаах киһи оччо ыла ыарахан сыаналаах буолбатах. Бу буолтатыгар диэн. Баҕалаах киһи холобура хаччыта төрүт суох буоллаҕына тэрийэн кэпсэтэн кыбыстыбакка мин кыттыахпын баҕарабын гынан баран бу үбүм харчым олох суох буолла диэн онно утары барыы баар буолар бөҕө буолла дьэ өйдөһүү. Онтон иккис өрүтүн ылан көрдөхпүтүнэ иннэ духовнай үлэни сыаналааһын диэн эмиэ баар буолуохтаах. Дьону бэлэмҥэ үөрэтэн кэбиһии диэн эмиэ биир өттүн улахан охсуулаах. Туох охсуулааҕый диэх, олору мин Бу арҕаа улуустарга сылдьаммын уонча сыллааҕыта биир эдэр кыыс, эмчит кыыс үлэлиирин көрбүттээхпин. Бэйэтэ ыалдьар буолан сотору-сотору өйүн сүтэрэн кэбиһэр этэ. Ону били туһанаары кэлбит дьон уочараттаан тураллар. Кыыс охтон хаалар, хаһан өйүгэр кэлэр диэннэр ону кэтэһэллэр. Бу кыыс барахсан ыалдьар, иҥниир диэн ону өйдөөн, чэбээммин бэйэм хайдах эмэтэ эмтэнэр инибин диэн хайдах эрэ нэһилээннэнии үөскээн, үөскээн хаалыан сөп. Ити иккис өрүтэ. Ол иһин холобура киһи билигин эмчиттэри көрдөҕүнэ, эмчиттэргэ найыланыы наһаа элбэх. Бу кыһын таҥхаа сылдьаммын көрбүтүм ээ, сааһырбыт эмчиттэр бары ыалдьаллар эбит. Тоҕо ыалдьалларый? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, найыламмыт дьон кэлэннэр бу хаччы төлүү төлүүллэр. Миигин эмтээ диэн, мин хаччыны биэрэбин, төһөн төлүүгүт, төһөнү көрдүүгүнүй? Биэриэхпин сөп ээ, миигин эмтээ диэн. Оччоҕуна бу киһи хаччы төлөөн баран ыарыытын аннара киһиэхэ сүктэрэн биһиэн сөп эбит. Ыар таһаҕас курдук. Эбэтэр араастаан эргийэн тахсыан сөп. Билигин ол кэм ааспыта. Билигин киһи бэйэтин бэйэтэ көрүнэр кэмэ кэллэ. Ол иһин уһулуччу дьоҕурдаах былыргы курдук уһулуччу дьоҕурдаах ойууттар кэлбэт буоллулар. Улахан гипнозтаах, хомуһуннаах ойуун билигин кэлбэт буолла. Кэтэһэн туһа суох биир эмит алҕас туттаран кэлээри гыннаҕына уйбакка баран хаалар бу орто дойдуттан. Кэмэ уларыйда. Тоҕо диэтэххэ, айылҕа билигин эттэ өй, этэр өйгүтэ-санааҕытын булунуҥ, өйгүтэ-санааҕытын сааһыланыҥ, бэйэҕит бэйэҕитин көрүнүҥ, бэйэҕит бэйэҕитин эмтэниҥ. Оттон көмө наада буоллаҕына көмөлөһөр дьон бааллар диэн. Ол көмөлөһөр дьоҥҥо айылҕанан үлэлиир дьоҥҥо сөптөөх күүһү биэрэллэр. Наһаа уһулуччу күүһү иһин биэрбэттэр. Ол буолар сүрүн биричиинэтэ. Ол иһин улуу кырдьаҕастарбыт баралларын хаҕан эппиттэрэ. Аны биһи курдук улахан хомуһуннаах ойууттар кэлиэхтэрэ уһуга диэн. Билигин ойуун хомуһуна, ойуун кыаҕа уларыйда. Атыннык үлэлиир буолла. Ол иһин буоллаҕына эмиэ учуоттаан, билигин бу биһи көрсүһүүбүтүгэр эмиэ холобура билиини-көрүүнү киһи сыаналаан оннооҕор оттон массыына уһуктарарбыт 5 мөһөөхтөн 2 тыһыынчаҕа тиийэ сыаналыыллар эбит. Араас-араас автомойкаларга ааспыкка көрдьөөмүн кэрийэ сылдьыбытым. Онно ити сыыһа өйдөбүл бар. Барыта босхо буолуохтаах, духовнай үлэ буолла барыта босхо буолуохтаах, дьэ хаччы оҥороллор игин диэн оннук-маннык өйдөбүл. Бу үлэлиир киһи бэйэтин кыһалҕата буолуохтаах эбитэ. Бу мин холобура мин бэйэм кыһалҕам буолуохтаах. Тугу этэбиний диэ? Өскө мен өскөтүн мен хаччыга хараҥаран хааллахпына мин бэйэм иэдэйэбин. Өскөтүн мин наар хаччы да хаччы диэн онон харбыалаһар буоллахпына, ол бэйэбэр охсуулаах буолар. Ону оттон өйдөөх киһи өйдүүр. Онтон сорох ардыгар буоллаҕына бу киһини көрөҕүн, өптө. Хоруйан бу киһи кэччэйэн, игиннээн, хайаан биэрбэтэ эмиэ баар буолар. Оннукка мин төттөрү үлэһээччибин уонна хоруйан көрдьөөн ылааччыбын. Иннэ аһаҕастык этэбин. Бу киһини үөрэтэн, бу киһини өйдөтөн. Тоҕо диэтэххэ, манна улахан күүстэр кэлэллэр, онно кэлэн бараннар бу үлэ үлэлэннэ, бу киһи төлүөхтээх диэн этэллэр. Ол оннук эмиэ баар буолар. Иннэ ылын даҕаны барытын биир канон оҥорон кэбиспэккин. Маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн этиллибэт. Барытыгар уларыйа турар. Ол иһин иннэ дьэ киһи бэйэтэ көрөн, бэйэтэ сыаналаан бу киһилии бэйэтин майгыты сүтэрбэккэ бу аныгы сыаннастарга баһыйтарбакка дьон-сэргэ туһугар дьиҥнээх ыраас сүрэҕин сүтэрбэккэ, тапталын куоттарбакка, махталын сиргэ-буорга тэпсибэккэ, аныгы сыаннастары архааҥҥа аныгы сыаннастары өрө тутан кэбиспэккэ, бу сахалыы бэйэбит кэппитин кэтэ сылдьыахтаахпыт, сүтэриэ суохтаахпыт диэн. Дьэ этэрбин эттим быһыылаах бүгүҥҥү көрсүһүү туһунан. Уоннаттан ыйытыылардаах буоллаххытына онно дьэ түргэн баайда хамсыыр эбит маннык экраҥҥа. Ыйытыылар, ону хороҕон көрбөккө хаалабын, ол иһин хайдах эмэ гынан оттон ини эмиэ тэринэ сатыам бу техникаҕа. Аныгы техникаҕа оннук айылаах баһылаабыт киһи буолбатахпын. Бу маннык оҥор дииллэрин ону оҥоробун. Дьэ көрүөхпүт хайдах буоларын. Аны киэһээн көрсүөххэ дылы. Этэҥҥэ буолуҥ.